Acik, ambo cari Acik payah. Ambo telepon payah. Jadi, ko ambo ado apo mulo ko sado, Cik. Lapangan golf yang di ateh tu, Cik. Kan tu awak punyo sado kini tu. Iya, iya. Lah awak mangelola sado kini, Cik. Iya. Jadi disaran bak Cik sado, kok ado urang main tu silakan lah, bak kato. Bak pandai-pandai Acik lah. Iyo, kelola ko baa ko ndo? Iyo, bak kato nan tadi. Oh. Bak Acik mangelola. Oh, gitu. Ya. Oke lah kalau gitu. Itu kalau ado sian nan main ko, kan pandai-pandai tu nah. Ah, pandai-pandai Cik. Ya. Oke lah. Bak Cik bak nan tadi mah. Iya, iya, iya. Ah, lah. Alah, awak tapiliah untuak turnamen golf ko, ah. Mangikuti Porprov ko, ah, namonyo Porprov. Tu paralu palatih sia, kalau nan malatih, nan bagi wawasan untuak main golf ko, awak main sajo pandai, baa caro-caro tak pandai. Sia kalau dicari sia, kalau palatih tu. Cubolah ambo tanyo-tanyo lu. Baa caro lah beko. Oi! Ah, kama, Cek? Tapi awak tautus lo untuak turnamen golf. Mancari palatih, sia rancak palatih. Ya, Cik dari ma kah? Ah, mande, ko kabatulan mano, Cek? Ambo kini kalau nyo sarah lapang golf tu urang ni. Lapang golf di ateh? Ya. Awak macik kini? Oh ya, ambo macik. Sia palatih nan rancak? Kalau palatih mah Ipin. Palatih golf? Iyo, Mak Ipin santiang itu. Main golf anu ko, ah? Iyo, Mak Ipin. Inyo pandai? Inyo santiang. Malatih, malatih? Iyo, malatih santiang. Aco-aco lah. Inyo bana? Ya Allah, ya Tuhan. Iko ya. Aco lah ambo tamui ko, baa caro-caro, baa alun marati caro main. Ya, kalau masalah lapang golf, ragu lah, Cek. Ah, tu baa di ma nyo? Ah, nah itu dah, bia dia mantang lecek ka Mak Ipin. Anu sabananyo inyo ingin lo ko mah. Ingin lo nak main golf baa caro itu. Baa caro ya awak manguasai lapangan golf. Ka tampek inyo sajolah. Iyolah, tantangan. Op, Cik mah. Ah, ko Mak Ipin, mancari Mak Ipin bana ko, ah. Oh. Pak. Siap, Pak. Iya, ko kawan mah sia ko? Ka rumah ampek palatih tu lah, Pak. Iko inyo Mak Ipin ko nan palatih ko. Palatih golf? Iyo, palatih golf. Taruih Mak Ipin. Apak ko? Iyo. Mak Ipin namo, Mak Ipin. Kecek lah. Mak Ipin namo. Mak Ipin. Iyo, kenal lah, kenal. Ba kaba? Inyo ka balatih golf, kawan. Oh. Inyo kan ado lo acara pro apo lo ko namo ko? Pro, pro. Pro, pro kecek kan. Oh, jadi tapilih untuak utusan main golf. Iyo, iyo. Siko tampek. Oh, iyo ikuik palatihan? Iyo, ikuik palatihan. Mau pingpong, bola voli, bulu tangkis, lari cepat, lari lambek, siko tampek. Iyo, Pak, ko? Iyo. Ko. Jadi, ambo ingin bana, ambo tapilih lo untuak palatihan turnamen golf dari Porprov, Pak. Porprov. Porprov. Dari RT. Mak Ipin, Mak Ipin. Mak Ipin, Pak. Mak Ipin, Mak Ipin. Iya. Mak Ipin namo Apak ko. Mak Ipin, Mak Ipin. Tapilih lo ambo, Pak. Iya. Dari RT, RW atau camat? Provinsi. Provinsi, ya? Provinsi Riau. Provinsi Riau. Ya, awak tinggal Sumatera Barat. Ah, ya, betul lah. Nan biaso kalau setiap ado pelatihan, workshop siko, yo ADM pertamo. ADM ko alo ko? Admin. Ah, admin. Tu. Biaso di ambo ingin maju, Pak. Iya. Golf ko ambo lo yang bisa nyo andal. Jam, Mak Ipin. Mak Ipin. Ambo lo bisa nyo andalan. Iya. Kiro-kiro bara biayanyo, Pak? Sakali pertemuan biasonyo kan 12 juta. Pertemuan? Iya, inyo beko nanti ado 19 kali pertemuan. Satiok yang kalua dari pelatihan siko ndak ado nan ndak. Bara kali pertemuan? 12 pertemuan. 19. 19. Ah, beko bara kali? Sakali pertemuan bara? Iyo, tanyolah, Mak Ipin. Sakali pertemuan bara? 12 juta tu biasonyo. Karano biaso 12 juta. Ko golf mah. Iyo, golf. Kalau inyo sado pandai ka mah. Justru dek golf tu. 12 juta. Iya. Wak main golf ko di anu bana. Iyo, itu justrunyo. Nyo beda kalau pingpong ndak bara bana biayanyo kalau bulu tangkis. 12 juta sakali pertemuan. Bara kali pertemuan wak tu, Pak? Beko 19. Ah, tagantuang bara kali ambiak. Bara kali ka diambiak beko. 19 ya. Bara kali diambiak? Murah nak. Yo, kalau ingin pandai lecet, baik. Murah tu mah. Baik. DP dulu. Yo, agiah lah saketek lo. Ya. Den iyo nek, iyo lecet sampai den ado piti. Ambo tu lo. Yo, talang lah, kito bakawan mah. 12 juta sakali pertemuan mah. 19 kali pertemuan ya. Ya. Yo, talang sajo lecet. Agiah se DP saketek lo. Agiah DP sajo. Jadi tando jadi sajo lah, Pak. Tando jadi. Awak nak ingin juo golf ko. Ya. Apo untuak baduo sakali, Pak, ya? Nah, banyak. Untuak DP sajo dulu. Ya, doso dulu lah. Tadi yo main. Dek hobi bana. Ah, beko lah. Kiro-kiro kalanjutannyo baa, Pak? Ah, ya sudah workshop, beko ambo agiah nomor rekening, beko ditransfer sajo sudah transfer. Ah, nan anu ko bilo ko? Kini sakali. Ndak, nan magiah bacaro awak pelatihan ko, bacaro. Ko nyo kini. Oh, ko lah berlanjut. Oh, ko lah berlanjut, mah, ya. Ko ka ambo katarangan ko. Oh, ka batarangan. Tadi kan ADM tu, ah. Ya, ya. Nah, nyo biasonyo bantuak lapek jo daun. Ya. Antaro ADM jo Iya, iya, workshop. Iya, iya. Kalau workshop sajo tanpa ADM, beko mati beko. Iya, iya, iya. Taranglah lah, Pak. Baa caro main goloh ko ndak ngarati, ya. Pertamo, Pak, namo apak? Cik, Cik. Oh, Pak Cik. Awak? Lecet. Oh, Lecet, ya. Cik Lights itu kalau digabung, ya. Cik Light. Nan pertamo sakali, awak main golf ko harus ado badan. Harus ado badan, ya. Nan kaduo, harus ado tangan suok. Yo rancak pelatihan siko. Rancak, rancak. Ayo. Ambo nan ambo tak pertanyaan, Mipin. Iya. Kan badan, Pak. Iya. Bang, kita kecek ado badan, kecek Mipin tadi. Makonyo ambo agiah pemahaman. Tahu lah liau lai. Oh, iya. Ah, tadi lah, Mipin. Ambo malatih beko, debat-debat beko. Iya. Iya. Oh, iya. Betul. Ya, jelaskanlah. Lah, ado badan, ado tangan, kemudian harus ado bola beko. Nah, harus ado bola. Bola, bola. Bola kasti. Oh, iyo, Pak. Ya. Lah tinggi pengalaman Apak ko mah. Iya. Bola kasti, ya. Wak main golf rencana mah. Yo, golf. Iya, iya, iya. Untuk latihan bola kasti dulu. Oh. Alun langsung ka bola golf. Oh, iya, iya, iya. Oh, agak mamaki bunyi, Pak, ya. Siko sajo lah awak pelatihan. Ah, tadi kelanjutannyo, Pak. Ah, sudah. Ketiko awak mambae bola ko jua dibae. Kalau mambae bola tu beko harus pakai tungkek, Pak. Oh, tungkek, ya? Iya. Kalau lah ado tungkek bisa tangan, dikapa tangan, Pak. Oh, betul. Dikapa tangan beko diayun tu, Pak. Jo tangan dibae. Ah, jo tangan tu. Untuk dasar. Untuk dasar, Pak, ya. Oh, siko sajo lah pelatihan. Iya. Lah dikecek, awak ikut Porprov mah. Iya. Perasaan siko lah latihan tu lah ampek kali, Pak, ngecek. Iya, nah, iya, iya. Mau awak giat. Oh, giat. Ah, keyakinan tu, ah. Lah, lah, Pak. Lah ampek kali sakali kah? Indak lah, mandak mangecek ani tadi tu. Iya. Oh. Lah paham sampai situ, Pak? Lah, ado badan, ado bola, ado tungkek, ado kaki. Ado kaki, tangan. Tangan, tangan. Tangan, kaki kan ndak baa, ndak. Iya, iya, ndak baa, tangan, iya. Tapi tangan ko nan paralu. Ah, kelanjutannyo, Pak? Kelanjutannyo beko ka lapangan wak dulu. Oh, praktek. Ah, praktek dulu. Itu untuk pertemuan kini ko. Panah, kan iyo tu. Ah, ka lapangan wak. Ah, tapi lapangan dulu nan ado, lah sia kiro nan ado lapangan golf ko nan. Ado nan ado lapangan golf. Ado? Ado. Ah. Lah. Langsung sakali. Lah. Oke. Itu latihan, ya. Hop, stop. Kau pai main golf? Iyo, main golf. Iko Mang Penang. Ah, bah. Iko tando lapangan golf di siko. Itu ado lo iko ni sagalo macam. Iko asa masuk ka dalam, pembayaran tu 25 juta, Mang Penang. Buliah tulak ansua? Oh, ndak bisa. Kami main golf. Iyo, main golf. Main golf ko harus baik. Kalau indak, ndak bisa masuk. 25 juta? Ya, kalau indak, ndak bisa masuk. Lai ado pitih apak 25 juta tu, Pak? Ndak, nangkek tangan ndak takah pitih tu. Ndak. Ah, ya, kalau bentuk itu. Yang beko lo, yang 12 juta untuk pelatihan tadi, bah? Itu ajo nan ka dibaco itu, Pak. Itu kan untuk sekali pertemuan. Cari se pelatih yang lain, Pak.